Sekretáriu Estadu SEFOPE Alarico do Rosário, liuhusi Diresaun Nasionál Empregu Esteriór, DNEE, entrega farda ba traballadór hamutuk na'in 98 antes arranka ba servisu iha Austrália. Serimónia entrega farda no asina deklarasaun ne'e realiza iha Salaun Madres Canosiana, Becora, Dili, tersa-feira, loron 15 fulan Marsu tinan ne'e. Traballadór ne'ebé arranka ba Austrália iha loron 16 fulan ne'e hamutuk na'in 98, kompostu husi mane 59 no feto 39. Sekretáriu Estadu SEFOPE Alarico do Rosário husu ba traballadór sira atu wainhira ba servisu tenke aprende buat ruma, hamoris nasaun Timor-Leste nia naran no hadi'a ekonomia família uma laran. Ha'u só hameno de'it, loos tiha ba atu buka osan. Ba primeiru, prioridade primeiru mak tenke ser aprende. Buat ne'ebé mak seidauk hatene iha Timor karik, ba servisu karik, aprende netik buat ruma iha ne'ebá, aban-bainrua mai atu aplika iha Timor-Leste. Ne'e primeiru. Segundu, ba buka osan karik atu halo saida. Osan ne'e atu hadi'a ekonomia familiár, no mós bele halo netik buat ruma iha rai ne'e, halo uma, halo kualkér negósiu ruma ka, hodi haburas família nia atividade, sa ekonomia ruma. Ne'e para atu ba futuru ne'e, mais ou menus ita bele muda ita-nia an husi fatin tempu ida uluk ho agora labele hanesan. Entretantu, traballadora Adriana Tilman sente orgullu no kontente tanba bele hetan tan oportunidade husi SEFOPE ba servisu iha Austrália. Sin, klaru. Ha'u hanesan ema traballadór. I mós ha'u reprezentante ba traballadór hotu ne'ebé hetan oportunidade agora. Ami ho laran haksolok i kontente tebes bainhira oportunidade ida-ne'e ami hetan. Tanba oportunidade mai dala ida de'it, depois ba dala rua. I depois mós ami atu sai husi Timor ba Austrália. Katak ami tenke iha liafuan ida katak dignidade Timor. Molok ami atu sai husi Timor, ami ba Austrália. Liafuan dignidade importante iha ami-nia moris. Tanba nasaun, sai husi lori nasaun nia naran, i lori nasaun nia dignidade. Lori Austrália mós, ita tenke jaga ho dignidade Austrália. Molok atu fila mai mós, saida mak ami bá hetan iha ne'ebá, no ami sei fila mai hatudu iha Timor katak, meskipun ho Timor ki'ik maibé, hatudu ba nasaun seluk katak ita mós bele. Traballadores sira akompaña mós husi família sira, sei asina mós deklarasaun antes atu arranka ba Austrália, iha loron 16 fulan ne'e. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post.